A Nation apapa akulemba kuti Abushiri awina award ina, award yakuitcha kuti chani? Global Visionary and Pioneer in Smart City Transformation Award. Apereka ndi ya Burj CEO Awards ku Istanbul, ku Turkey, Akuti kumene koko akuwapanga recognize Abushiriwo chifukwa chochi cha ma contribution awo towards urban development and his visionary leadership in transforming Goshen City into a model of sustainable and innovative urban living. Akuti Abushiriwo, akuti award iyo is not just ya personal koma testament to the collective efforts of Goshen City. Nde Anchindi Meka Anchindi Meki alipota apitize kuti the Burj CEO Awards, often referred to as the Oscars of the business world. Ndili ntamva Oscars of the business world, I was very interested kuti chikuchitika ndi chani, magayi. Munthu amene anawina award imeneyoyo ndi amayi awa, eh? Amayi awawa ali ndi skulu ya mkaka, Wawina award imeneyo mwini wake wa skulu ya mkaka, Wawina award imeneyo mbusa wina wake wa ku United States, a small time mbusa. Wawina award imeneyo mzimayi wina wake uyu akutukwana apa uyu, Ah, magayi, ndawina award ija, Ine ndikuti akodi amapanga chani, Ndi wina wake kuti basa amangoposita tina lake, akuti awina award imeneyo. Ndinapita kukafufuza kuti kodi the Burj CEO Awards, ma awards awo amathamangisa ndi mafana ena ake akuti kaya a CEO Clubs Network. Ndinapita pa LinkedIn yawo, CEO Clubs Network, kayang'ana bobo, ndapezaponso pamene popo ena ake aku Goshen andani, a Dorothy Pinyoloya, Awinanso award imeneyo, ati visionary leadership zaku Goshen konko. Nenanso kuwina, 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 ti anthu tina nake toti basi umaziwa, eh? Then kuzabwera nawo pa Bushiri, akuti a Bushiri akupanga transform cities into smarter, more sustainable places to live and work. Kodi city iti iyo mukunena? Ku Mangochi mukunena, ku Goshen? Kuma award-wa, please chonde, eh? Anthu amene mukupanga nominate kaya chani, akuti ma Oscars of the business world, ka YouTube kawo kali ndi anthu ma 600 subscribers, andika application anthu apange apply kaya kuli ma opportunities kumene koko, and you can just nominate aliyense amene ukufuna pamene popo, eh? Mupanga nominate kuti mukapange attend, mujoin, ndi kumawina chigulu, Kumawina chigulu. Kodi chikuchitika ndi chani, eh? A CEO Clubs Network amene wawa, ndikuti kupereka pamene papa kuti anayambisa ndi adawa. Ndinali ku university, ndi nditaboweka, ndimaganiza zoti kaya chani, ndinayambisa ma awards amene. Koma nkhani yeniyeni ndiyokuti ma awards awawa, they are sketchy cops, they are sketchy cops. Ndefunso ndikumanena kuti kodi amene akuwapanga nominate bwana Bushiri, amene akuthamangathamanga, akufuna makamaka anthu mfete ziti chani? Kodi city itiyo ku Goshen kutiko kumene kukupangidwa transform kuti mpakana the city is smarter and good for working and living in? Apa akuti transforming cities into smarter, more sustainable places to live in and work, Kodi inuyo andani a Nation, mukamanena kuti mukulemba zimene ngati the Burj CEO Awards, often referred to as the Oscars of the business world, mukutengera evidence itiyo, Kodi a Burj CEO Awards anawina award itiyo? A Nation, iniyo tatiuzeni, Kodi mukamanena za ku Goshen iko, The first phase of Goshen City, currently under construction in Mangochi, will cost 50 million. 50 million ni mtengo wa building imodzi tu, and we include a residential housing unit, five-star hotel, 5000 seat international convention center. Kodi zimenezi zakwana city? Ndiye magayi, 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 please chonde, anthu amene mukulemba nkhani, a Nation Online, a Malawi 24, kaya mukungolandira machani, mukungolandira. Ma talking points kaya, koma yang'anani bobo kaya kuti akuwina ma awards-wa ndi ndani, kodi zikuchitika ndi chani? Mwini wake wa skulu ya mkaka akuwina. Uyu wawina apa akuti zinake ndani? Ashley. Ashley uja ndi uja timamuona paja uja, uyu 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 uyu, Dolo wina wake basi, there is nothing she does, ati kandi model kandi chani, wawina award imeneyoyo basi. Ifeyo tizisekelera zimene zozo, kumanena kuti ndi award inake ya nyatu. Iyayi ma guys, eh? Ndechonde akugosheni inu? Tapangani zoti, malizani chinthucho, koma sizoti muthamange kumakapanga nominate, kukalowa uku, kulandira ma award ena kuti kumadabwa kuti chikuchitika ndi chani? Ati ma Oscars a business world, ma Oscars a business world, ndi ukawina munthu waku skulu ya mkaka, Ati ndeka private kindergarten kali ku Macedonia, nondisuti kali kutiko ku Macedonia kwina kwake uko, Wawina award imeneyo, nde ndikumanena kuti ameneyo ndi ma Oscars achani a the business world. Kukaona kamunthu kenaye, some local girl, Kwina kwake ndipange daso down izi kuti nisaonese zinthu zosaoneka bwino, kamunthu kenake kosaoneka bwino. Zitayeni izizizi, zitayeni, eh? Tamalizani Goshen City mukunenayo ndi complex imodzi, ndi neighborhood imodzi, si city. And kaya munena kuti ipanga transform chani, tatimalizireni kaye ndi pamene tizapereke no ma award ino, koma osati kuthamangira kumanena zoti kaya chani, Ah, akupanga chani, akupanga transform, eh? Ndi ma award wakubwera chinthu chisanayambe ndi kugwira kumene, Munthu amene wawina award ndi akuti activist, musician, model, speaker of life, cancer fighter, eh? Then ndikuma amene kodi kulandira Oscar ya business, eh? Akakhale munthu amene yoyo woti basi, eh? Ali ndi ma followers angati? 1000, eh? Kumayika pamene popo zotukwana zimene amayika pamene basi, kumanena kuti ndi award. No, let's not do this, let's not do this, eh? Ku YouTube kumene kunena footprint ya ma guys-wa Burge CEO Awards ndi yaying'ono kwambiri. You don't even know kuti kodi chikuchitika ndi chani, Ali ndi ma buzzwords ambirimbiri, ma buzzwords ndende mbwe. Ma awards, the Oscars, ndayamayika tinthu pamenepopo. Kodi mukupanga award ndani? Criteria yanu ndi chani? Nanga chifukwa chani akuwina ndi anthu oti, aliyense? Ineyo panopa nditangopanga sign up, I will win this award, I will win this award, eh? Akukawina munthu woti alibe chochita pena pake. Komanso tanena kuti kodi kuchani ku Gosheniko ikulandira ma award panopa angapo isanamalizidwe nkomo, eh? Ikupanga transform chani? Anyway, this is Mutafire Moton Bahaya. Cheers.